Bosta bosta khe tubui rok phai kha na. Ala sal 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 tubui apang ba. Kwrwi nukhung hwnma ba kisani kok ya. Kha khammani kebo bujiliya. Bwkha Bono tabuk nasing malailiya, chwng kolaisino bono romna nangkhogwi, tarpore ulo chwng teisa kok kaising ta. Haikhe phaidi chwng haikhe. Tam hin. Haikhe tabuk borok achuknani bagwi teisa khuriwi borok achuk thung kothun ta sanja. Ini mung rwi achuk. Sanja bo wngkha ba. Tini 12 January. Bosong siklarokni sal. O sal chini siklarokni bagwi kha bachajaknai sal. O sal swkangnani bagwi phan dulsajakmani sal. Obo hai morok salo, o sal chini bagwi je nangsukmani hwnwi kha kawino tini jora joloi akwi tabukbo siklarokno bwkhao phan rumsui tongo. Bo tai kebya chini rangchakni ojama Sir Narendra Debbarma, bobo tini o panda jogolima bagwi chwng jotono yaphar khogwi bono bo. Pori di abono. Sariango, sariango. Phaidi khe chwng khwna laiano, Madam Parmita ni bagwi borom belai kha. Jorani khorang, jorani bagwi, jorano rwgwi. Borom belai. Bosong sikla salno rwgwi borom yapharmung, borom yapharjago mwchangjwk Rumi Murasing. O rwchapmungjwk hapung. Ang haino hai koinai chini Madam Parmita no bijap yachak. Haino hai ang koiphirnai chini Madam Rumi Murasing no bijap yachaknani bagwi. Chini lamsogo kok narwkthani je kokno sai thangmani, a kokbo nang chengsino je ano sinimung rina thangtani bo samani je chwng Vivekananda salangmani kokno saka, plus ang tamo sana nai ba khlaina nai, a kokno bo sana thangtani saka. Jaro ang o je borokno kaisa yapharkha bijap kainwi, kainwi, kaisa kainwisa, kaito aro dopha hamkrai bo lama twi phainai. Aike tei kaisa hwnkhe to Sanja Damsa nini tabuk ani thani romantic kobitani bijap. A kaisani bisingo tongo, a kok je o je dopha hamkrai bo lama twi phainai. A bijapni puila chengphruno ang a kokno swi rikha. Aro tamo wngkha rwchapnairokno ko pharwi abo swijak. Je jotono sao ba rwchaplaio je sichadi bachadi bwskang himdi. Abo chwng jotono a kok salaio, swi kwrwngbo swilaio, koklop swilaio, rwchap kwrwng rwchaplaio. Phiya sichai tamo khlainai? Bwsai biyango thangnai, bo lama himnai, abo a kokno khe sabo sanai. Oboino ang se. Chwng kwbangma sichadi bachadi hinlaio, sichadi bachadi, sichadi bachadi hinlaio. Phiya sichai tamo khlainai? Bo sichai bini tamo samung tong, tamo khlainai, tamo samung chengnai. Bai bacha khai, bachawi bo tamo samung tangnai, biyango thanai, bo lama twi himwi thanai. Bini Agi to hugo thanglaio, tango, tangnani jora, huk hokna jora, hugo, huk naina jora, naio, huk hokna jora, hogo. Tarpore sokna jora, huk sogo. Tarpore khe aboni ulo yagulo borok huk rugo, mai kaio, mai tango, pala kao, mikiting rok aroni tubui chao, aphuru khe mai kumung mung khe rao, ulo khe siping rok tano, aro garing tangwi wngkok khaio. Abo ekdom mukhosto khaijak kok hai, abo kaisa, abo joto saimano, abo tam khainani khaiya. Aro tei kunu jwngjal kwrwi, aro tei kunu lama rimi kwrwi, aro kunu wngkok kwrwi. O rimi khai rimi, chwng je rimi mane hasam rimi, watwi wakhai abo simi se. Je indirect je rimi, je derajak lama, baijak, derajak. Aro tei kustam kwrwi, aro tei kunu kaisa tei kaisa kusuk laima kwrwi, tei kaisa kaisa nasilai laima kwrwi, joli laima kwrwi tongbo abo kisa misa haino hamlai thango. Aro tei kunu himtani yapri derakha hinna kwrwi. Derakhai derakha o je o kubuni deramung, direct je deramung kok simi se phaio. Tabuk bebak yapri setan se, nwng boro thang sogwino, tam khaino, boro derano, tamungno, abtwi hai chwng. Tabuk khai ani kaisa koklop muitu wngkha bisingono je bwskang choba kotor wngna nangnai nwng kha kotor. I choba siring sorok, choba wngnai khorok bai khorok. Hingkhe chwng khorok bai khorok bwskango chini choba tamo? Choba kotor tongo. A choba ekdom kotor chwng thangnani ba thwinani ba kwmai thanani, chini kwmai da thangno ba chwng bwskang do swkangwi thangmano, abo hai choba. A choba aswk kotor, abono chwng a choba kwplai wngnai kha kotor wngna nangnai. Tei nini uansukmung kaham, nini bwkhao naharmung kaham tongna nangnai. Tamo hwnle a choba khorok bai khorok se, seng bai seng buya, silai bai silai buya, a choba wngnai khorok bai khorok. Bwskang choba kotor wngna nangnai nwng kha kotor, i choba siring sorok, choba wngnai khorok bai khorok. Siring sorok, a choba haino pok laikha, tang laikha, chirik laikha, mokrok, wngko chirik mokrok wng laikha twiya. Siring sorok a choba. Ya, brain bai brain si choba. A choba kwplai wngna hwnkhe, nwng tamo wngna nangnai, nwng aswkno nini khorokno se nwng swnamwi tisana nangnai. Nini bokhorokno se nwng swkang kaham khaina nangnai. Nini bokhorok bai choba khainani bagwi nwng choba kwplai wngna hwnkhe nini bokhorokno atwi hai khe nwng swnam tisana nangnai. A swnam tisanani lamao chwng jorani khorang je mansak je jorani khorang bai kwrwngjak rok to saiman tongo. Jorani khorang bisi burum 11 bosor wngkha jorani khorang 2012 ni 2nd October o achaimani. Bisi burum burum kotor khe chwng panda khlai laio. Town hall o khlaio, Rabindra Bhavan o khlaio, ba o Dosrat Bhavan o khlaio, ba Matungini Pritilata Hall o khlaio, atwi khe chwng 11 bosor. Speech competition khlai laio, debates competition khlai laio. Atwi hai khe chwng khlaio. Abono karwibo chwng sikla salo, taktwi hai, mwtwi hai sikla salo thanai tini bai, taklai bai bisik tam wngkha. Chwng bisingni swkang chengmani. Aphuru chwng mwtwi kheno hall ro achuk laio, haikhe usano puila chengmani, 2021 o, 2022 o usano chwng borom rikha. Aboni yagulo khai Romeo no chwng semano 2023 o rikha. Taklai 2024 o phai norok khoroktham chwng mankha. Chwng tamo nai, o norokno kwrwngnani, sikla chalairokno kwrwng rwnani, chini uansukmung. Chwng je siring sorok je choba bwskango wng tongo, a choba o kwplai wngna thangkha khe tamo wngna nangnai, chwng thansa wngna nangnai. Sasingbo ang thansani kok sao. A thansa, je rajniti thansa samani, thansa hwnkhe o thansa ba mothani thansa, bubagra saklaima thansa, ahai khe uansuk laio. Abo kaisa thansa no, abo saklai tongo, kintu chwng thanai 2022 o speech competition o khlai rikha. Thansa, abo sudu manna, sanna, sanna manna bagwi simi ya. Sakno swnamwi tisanani, sakno sininani, sakno tisanani bagwi se bisi thansa nangkugo. Abo hai khe speech competition chwng khlai rikha. Sakno sinina bagwi chwng sudu sannani, mannani, chini haste sannani, chini tongthai sannani, chini wngkok sannani bagwi simi thansa ya. Chwng sakno swnam tisanani, sakno bwskango swkangwi tlangnani, chini lamano rutuk tikhlainani, chwng chobao kwplainani, chini bokhorokno, chini bomtomno, chini brain-no chwng thik khainani, bahai khe swkangnani, a kok chapnani bagwi chwng thansa nango. Thansani bagwino chwng bisi burum burum khaio. Norokno tini, norokno rwchap kwrwng, jethan tani thango, jethan tani sio, jethan tani wngkok khaio. Abo norokni bisingtwi ang o message rina naio. Sorboni Debbarma da wngkha bo waisa phainai. Oro omo ba tamo rwchapnani, tamo khainani, tamo ang ba omo nugwi se, omo ba Dosrot Bhavan wngna kwlaiya, omo ba Astabal Matho hai khe ba town hall wngna kwlaio. Chak yang se porda tei kainwi kaitham porda wngna kwlai ble Matho. Om panda batwi jat, om, oro tangwi hall aro borok pungsukliya tei 30-40 jon Dosrot Bhavan ni. Oprang pung yang na kwlai, om ba chagwi se oro se tei porda, o lama porjonto porda, on bui nai nai tongna nangmano. Tangwi muti wngna kwlai kha, tangwi se muti wngna kwlai kha, chini hok bainani hai ho, ho khe thanglaiyo, muti, muti se borok ba bangna kwlai ma bwle, ni bo salangma tong ta phano, a kok nai swrai swrai muti mano. Hai khe chwng jotono sao sikla rok kaham wngthun, chini lama kaham wngthun, chini cherai rok kaham wngthun, drugs ta chathun, lama kaham himthun, tongmung kaham tongthun, bwskanni thinangni bagwi chwngsacha wngwi bachathun, kaham sebuk khlai manthun, kaham porasona agukthun, jotono nai. Jotono nailaio, naiya kebo da tong, jotono naio. Phiya naima sing bai tamo wngnai. O kokno kok phaikha, naima sing bai kuno wngya. Kintu nwng a naimano samungo phwnangna nangnai. Suru naima sing bai wngya, naina hwnkhai nwng a samungno swnam tisana nangnai bono. Swnam tisanai khe sabo wngnai? Jotono sao, bono bo chaya hwno, bono sao, "Ei, tai dangsi, tai dangsi, dopha de tai chasi, obo kwlwk kha, tai wngsa, tai dangsi, tai dangsi," hwno. Hai khe abo ang waisa wngkha o, speech o ma saka, magazine o ma swikha Jorani Khorango. Hai khe ba joto se chaya, chaya, tai dangsi hinwi siwi tongo, buini chayano romwi tongo, tai dangsi hinwi tongo, ai nwngbo sijak, joto Tipra hao je 10 lakh tong chini borok kungbara tongkhe joto sijak ble. Buino chaya se hinwi sai mano, tai dangsi bo chayani bagwi, bo chayani bagwi, bo chayani bagwi hinwi si tongkhe nwngbo chajak, nwngbo chajak, nwngbo chajak. Je buini chayano rom manai abo kisa kok da ba. Ekhe bo, bobo chajak, bobo chajak hinwi joto chajak wngna kok ble. Phiya kebo chaya. Joto derajak. Aboni bagwino Jorani Khorang naio, chwng tinta step o thangwi romlaio. Jorani Khorang bisi burum burum tam khai, class nursery hoite class 3 jora. Na, nursery hoite class 3 no khe chwng Bose Aku protijogita khai rwo, koktang sario. Bose Aku protijogita, hai khe tei koktang sario. Abo wngkha khe chikon chikon koktang borokno, Jorani Khorang ni 2nd October, 2 October burum burum a panda wngo, ai koktang sario, tei Bose Aku rok khai rwo. Ai tei borokno, ai khe aboni pore khe 6, 7, 8. 6, 7, 8 o khe tamo ang cherai kaham wngnai hinwi swi rwo. Puila ni simi no 2012 ni simi no ang cherai kaham wngnai hinwi borokno swi rwo. Swi ri sari khe ulo khai thanai bisingni khe chwng borokno kok bo sari kha. Ang cherai kaham wngnai hinwi speech competition borok phai. 6, 7, 8 o. Ang cherai kaham wngnai, cherai kaham wngnai khe bahai khe wngna na. Bo je tam phai wngnani bo 3 minute hoite 5 minute bo sai khna rwsnai ta. Bo bahai khe cherai kaham wngnai, domni ang dakti thunga bachanai, thunga bachai mwkhang khorang soi puri na sunai, ang babuni kok khwnanai, joto bai kwthai tongnai, lwng nogo thangwi bo joto tongnai, phwrwngnai jik rokno borom rinai, kaham khe khariwi porinai. Bo je sana muchungmani 3 minute hoite.